Ya vele ngitsotsa ngiforce beast ghost isilwane super kulufa ukuthi omdala ngadalwa lamangami lengihlukanisa nomhlaba. I'm a proud product of apartheid. Ya vele iqiniso liyababa ngiphume ekhaya la kumele ukhethe uma ufika esitolo phakathi kwe-roll on nepapa isinkwa nensipho icolcase nebiya wena wonke akhethana ipoverty siyiphendula ifashion wena wonke enze njani isitwadle sidabukile isitayela leso i-old star maseyidabukile isitayela leso ingcaza ihlala esinqeni imali mangigqoka ingcaza ngenza shongo fesi anda super kuluva washo uzona wathi usisi wasugethe uzongenzani ngisonokudla amawindi mani mangilisiramira mani ngidle ibhodlela le-18 ngisangane ngiqembe ngingaqoki akusiwa ama-6 packet gym lawo idlala kuqefu dark life till we die washo uTupac. Ufile umuntu we ungangibheki enhlavini zamehlo Clever inqwazelo mehlele emehlweni siyafa enhlavelanga laloshini isigqoko sihlale emehlweni mayishona enhlavelanga siyawangena lamangami lahlukanisa nomhlaba wethu we repossessed okakhesari njengoma 11 kwesokufa ngiphethe iheaven ngezandla mangiphethe izulu ngezandla ungangibambe eClef uzosha ngohlangana sinsimbi kuhlukana umphefumulo nenyama kwesomncane ngiphethe umakasi kapere oqapha ngisenokubeka emntwaneni wengami la njengoma 11 kumfensi igazi seyishova mntaka baba siyohlangana esitokisini ebhokisini abanye abafowethu basale emabhokisini makaskethi ya vele ngitsotsa ngiforce beast ghost isilwane super kulufa ukuthi omdala ngadalwa lamangami lengihlukanisa nomhlaba ufile umuntu we hum